Бер аҙна. Ни өсөн күсерәләр инде беҙҙе, Сергей Федорович? Ни ғәйебебеҙ бар? Илде һаҡлау һеҙҙең изге бурыс. Беләм мин ул сик буйы. Унда ерҙәр уңдырышы. Нисек урманлы, күлле еребеҙҙе ҡалдырып, ҡомло далаға күсәйек? Старшина, ташла шул шыңшыуыңды. Бөтәһе лә хәл ителгән. Указ бар, указ. Батша указы. Күсәһегеҙ. Халыҡты тағы бәләгә һала. Һин, старшина башың менән дошман һүҙен һөйләп торма. Хуш. Хуш. Алло. Әйе, башlandı. Бер үтә. Әйҙә. Бар, бар, бар. Мәсеттәрҙе емерҙеләр, динде бөтөнләй тыйҙылар. Тәңрем ҡанунын тапанылар, батша һүҙен хупланылар. Усаҡтар емереп, ҡатын-ҡыҙҙың уты юҡ. Ир-егеттең йорто юҡ. Йәшәүҙең ҡото юҡ. Халҡымдың ере юҡ. Ерһеҙ ҡалған ярлылар ҡаҡ сағылда ҡалдылар. Юҡ, ерһеҙ йәшәү юҡ. Юҡ. Йә Хоҙайым, Аллам, Раббым, бирсе зинһар берәй сара. Ерем батҡан дошмандарға күрһәң ине ҡаты яза. Һеү, һеү, һеү. Илен, халҡын яҡлар, тыуҙыр зинһар батыр бала. Ерен батҡан дошмандарға бирһен өсөн ҡаты яза. Һеү, һеү, һеү. Лә илаһу иллаллаһу Мөхәммәд Рәсулуллаһ. Салаллаһу ғәләйкә йә Мөхәммәд Мостафа. Башҡорттарҙың сираттағы күтәрелеше шулай башлана. 1590 йылдан 1773 йылға тиклем барлығы 88 тапҡыр баш күтәрә башҡорт халҡы. Һәр күтәрелештең маҡсаты һалымды кәметеү, үҙ ерҙәрен талауға бирмәү, ирек яулау булды. Һәр баш күтәреүҙе халыҡ үҙе ғәйепләне. Дөрөҫ түгел, дөрөҫ түгел. Башҡа илдең тыныслығын боҙмай, үҙ илендә ҡунаҡсыл булған, ғаилә ҡорған, балалар үҫтергән, бәхеттең, мөхәббәттең ҡәҙерен белгән, тәбиғәттең һәр һулышын тойған, шишмә менән килеп серләшкән, бейек тауға менер арғымағы булған, атын маҡтар, ҡошон данлар, ер әсәне һүҙһеҙ аңлаған, башҡорт ырыуы шулай көн күргән. Тауышы ҡайым минең, таш ярырлыҡ, һандуғас тауы түгелмен, айырарға һандуғас. Мин исемлекте уҡыйым. Исемен ишеткән һәр кем ошонда килтереп яһап ҡалырға тейеш. Башлайбыҙ. Ҡунаҡ килдем. Ҡунаҡ килдем. Таймасов. Таймасов! Таймасов! Абызгилдин! Абызгилдин! Ишетмәйме? Мин. Яһаҡ ҡайҙа, Абызгилдин? Юҡ. Һин нимә? Бөгөн яһаҡ йыйылған икәнлеген оноттоңмо, ә? Офицер әфәнде, минең йортом янды. Яһаҡ түләй алмайым. Үҙеңде ҡыҙыҡһындырмай, Абызгилдин. Яһаҡ түләгеҙ! Яһаҡ! Яһаҡ! 20 ҡамсы. Ай, ни күрҙем, ни күрҙем, Болот кеүек яу күрҙем. Илен ҡурсыр азаматты, Ҡамсылағанды күрҙем. Батырҙарҙы ваттылар, Дар ағасҡа баҫтылар. Танауын киҫеп, мәсхәрәләп, Йөҙөнә тамға баҫтылар. Бисәләрен, балаларын Сит бауырға аттылар. Ай, ни күрҙем, ни күрҙем! Туп-туп осҡан ҡош күрҙем. Ҡош тигәнем батырҙарҙың Мәңге үлмәҫ рухы икән. Ошо рухы, үлмәҫ йәне Илен һағынып ҡайта икән. Барин! Барин! Улар йәшереп кенә унда туй үткәреп ята. Туй! Һеҙ нимә? Минән йәшереп. Туй үткәреп ятаһығыҙ. Ә минән рөхсәт алырға кәрәклеген, туй өсөн һалым түләргә кәрәклеген оноттоғоҙмо? Эйе. Минең өйгә илтегеҙ. Шунан булыр рөхсәт. Иртәгә. Сум, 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 сум. Башҡортомдоң тәне ҡара янды. Меңәрләгән ҡамсы эҙенә. Әгәр шул ҡандарҙы бергә йыйһаң, Ҡыҙылайыр ине. менән эш итергә кәрәк. Брагин бик шашты. Күпме яшь кызларны мәсхәрәне. Ә бүген килеп, Әминдең ярәшкән Коран сәсенә курылмаксы. Дөмектерүдән башка. Сара күрмәйм мин дә. Үҙем. Үҙем генә үлтерәм һәм бөтә ғәйепте үҙ өҫтөмә аласаҡмын. Икәүләп үлтерәбеҙ. Януарҙы кейек аунағандай йәшеренеп атыу батыр эше булмаҫ. Ишара яһап, артыҡ мәрәйгә лайыҡлай булғас. Мин иҫкәртеп атам, ә һин мәрәйгә ат. Ул арала Әмин ҡырҡма башаҡлы уғын кәмә башына төҙәй, йәйәһен киреп атып та ебәрә. Ул кәмә башы тәңгәленә юҡ була. Уңарсы Брагин һиҫкәнеп, һикенеп, һикерелеп тора. Йөҙө менән ҡамышлыҡҡа әйләнә ҡурҡынып. Асырғаны бар көс ҡеүәте менән шығырлата мөгөҙ янын нисек тартҡанын, һөйәк ҡанаҡ башы уның нисек йыуан кәүҙәне үтеп сыҡҡанын, ҡорбанының самҡайып ауып төшкәнен бөтә тән күҙәнәктәрен, ҡан тамырҙарын ташып ҡайнап ағышы, күкрәген кишеп килгәндәй йөрәк тибеше менән бер Сураш мәргән үҙе генә, үҙе генә тоя шашына ине. Аңын уҡтай ялҡатып үткәне барлыҡ башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары өсөн үсе булғандыр. Батырша етәкселегендәге яу шулай башлана. Бөтә Башҡортостанды һәм күрше өлкәләрҙе яулап алған был һуғыш 2 йылға яҡын дауам итә. Күп урындарҙа башҡорттар үҙҙәре теләгән тәртип урынлаштырыр. Нимәгә өлгәштегеҙ? Күтәрелеш баҫылғандан һуң башҡорт ауылдарын яндырҙылар, ир егеттәрен үлтерҙеләр. Беҙ барыбер, барыбер еңәсәкбеҙ. 1917 йыл, декабрь, Ырымбур. Башҡорттарҙың өсөнсө ҡоролтайы. Был ҡоролтай башҡорт халҡының яҙмышын хәл итә. Беҙ ирекле Башҡортостан Республика төҙөйбөҙ. Ниһайәт башҡорттар үҙ еренә, үҙ иленә үҙе хужа буласаҡ. Мөхтәрәм туғандар, башҡорт халҡының яҙмышы хәл ителер ваҡыты етте. Тауышҡа ҡуябыҙ. Кем дә кем Башҡортостанда ерле, үҙаллы мөхтәриәт булырға тейеш ти. Ҡулдарығыҙҙы күтәрегеҙ. Шәйхзада, ҡара, бөтә халыҡ ҡул күтәрҙе. Кем ҡаршы? Юҡ, юҡ. Мөхтәрәм туғандар, Башҡортостанда үҙаллы мөхтәриәт төҙөү хаҡында ҡарар бер тауыштан ҡабул ителде. Афарин! Афарин!